Биз оьрде де эсгергенибиз йимик, ол гюнлерде Абусупиян Акаевни аты къоюлгъан китап издательство оьзюню ишин башлады. Гьали биз шо китап издательствону ишини ва чыкъгъан биринчи китабыны гьакъында да сизге эсгерме сюебиз. Биз Абусупиянны атын къоюп ачгъан издательство гьали бугюнге ерли бир китабын, 40 китабын чыгъаргъан, дагъы да Абусупиян тизген силсилаларын чыгъаргъан. Шо силсила деген къумукъ шайыхлар, алдан берли къумукъ тюгюл, Дагъыстан шайыхлар бары да, шоланы къайсы башлап болгъан сонг, къайсы гелген, шоланы бир уллу схемасы этилип, шонда дагъы да шо плакатда дагъы да пайдалы информация да бар дин агьлюлеге. Бизин издательство Абусупиянны китапларыны башлагъаны негьакъ тюгюл, неге тюгюл де Абусупиянны китапларын халкъ арадан юз йыллар гетгенде де бугюн де излей, етишмей халкъгъа шо китаплар. Муна бизге Гьасан Оразаев, бизин абурлу алимибиз айтгъаны, 90-нчы йылларда 20 000 чыгъарып 40 китапны, тез битген деп сорайтагъан. Адамлар бу сагьатда сорай. Шо саялы биз биринчи китабыбыз 40 китап болуп токътады. Гележекде дагъы да Гьасан Оразаев онгарып, Абусупиянны къалгъан китапларын да чыгъармагъа гёз алгъа тутулгъан. Шолай сёзлюклер, башгъа бизин тарихчилени, алимлени, язывчуланы китаплары чыгъармагъа гёз алгъа тутулгъан. Биз о китапланы чыгъарагъанда адамлагъа сорайбыз, юртлагъа барып, гьар де юртда бизин оьзюбюзню адамларыбыз болмагъа гёз алгъа тутулгъан. Адамлар булан ёлугъуп, айрокъда яш оьрюмлер булан, яшлар булан, школда охуйгъан яшлар булан, не китаплар тарыкъ, не китапланы охурду. Неге тюгюл де, шолай этмесе, биз чыгъарып турабыз китапланы, тек халкъгъа етишеми, олар охуйму адамлар шо китапланы, бираз тергев етишмей къала шо ягъына. Шо саялы оьзлер заказ этип, оьзлер тилеген, оьзлер сюеген китапланы охувчулагъа чыгъармагъа хыял этебиз. Шолай дагъы да бизин башгъа алимлерибиз бар, тарихчилерибиз бар, башгъа тюрлю алимлерибиз бар. Шоланы китапларын да охувчулар айтгъан сайын шолагъа чыгъарып берип турмагъа. Оьзюбюз, биз спонсорубуз да ёкъ, оьзюбюз оьз гючюбюз булан охувчулагъа да тегин берилип болмай, о оьзюбюз, бизге де бирев де ону тегин чыгъармай. Учуз багьадан, доступный кюйде шону охувчулагъа сатып, кёбюсю яш оьрюмлеге. Гьали дагъы да гёз алгъа тутулгъан, Гьасан Оразаев онгарып турагъан шариат булан тарикъат бар. Олай дагъы да бизин Ташав-гьажини гьакъындагъы китап бар, Гьабибулла Алханажиев, там, Исмаил Ханмурзаев, Гьасан Оразаев онгарып турагъан. Дагъы да сёзлюклер, къумукъча, русча, русча, къумукъча. Шону ихтияры бар адамлар бизге ихтияр берсе, шолар булан сёйлешип, шоланы да чыгъармагъа гёз алгъа тутулгъан. Дагъы да мен айтмагъа сюеген зат, бизин къумукъ халкъны кёп бай тарихи, маданияты бар. Шолар бизге, бизин девюрге ерли етишдирген бизден алдагъылар шоланы. Гьали бизге етишгенде тувар къоймайыкъ, узатайыкъ, бизден яшлар да шону алып, бизден алып, дагъылагъа да етишдиреген кюйде. Шо аслу мурадыбыз.